Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bak uroe nyoe lé geutanyoe ka meurumpok lom bak video tema agama. Jadi, pada uroe nyoe lé geutanyoe akan tateumanyong mengenai santri-santri nyang na di dayah Qaryatul Huda. Jadi kan, nyoe berhubung video-video yang baru rilis, ya, video baru rilis. Jadi, uroe nyoe lé geutanyoe na trok bintang tamu yang paling terhormat, yang paling jenius. Yang paling jenius. Jadi, akan tatanyong pakiban pengalaman nyang ka lheueh geualami lé geuhnyan dalam masa geuhnyan mondok di pesantren nyoe. Jadi, langsung saja tapeuleumah taperkenalkan bintang tamu bak uroe nyoe, langsung, kiban, Teungku Pelor, Teungku Pelor, Teungku Aidil Adha, kiban? Sehat, budaya musu, budaya musu. Sehat. Mana tu? Sehat kan? Jadi, kiban pengalaman watée phon tamong keunoe, na klik-klik? Nah. Nah. Na klik-klik? Nah. Pakon na klik? Sedih. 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 Sedih ni peue sabab jeuet droeneuh watée phon tamong sedih nyoe, watée tamong keunoe peue sabab? Phon tamong mana? Sedih bak hana ngon. Sedih bak hana ngon. Kan jeuet taminta ngon, tameulôp-lôp. Hai tem meungon. Oh, nyan hai tem meungon, beda, beda, beda. Jadi, watée ka hai tem meungon nyan, jadi neuklik sidroe nyoe? Neuklik. Na milék neuklik. Watée neuklik nyan peue na neupeugah bak bah? Watée neuklik na neuheumat? Na neuheumat? Nah, kiban cara neuheumat? Kewo. Lah, kewo. Tapi hana geubi woe. Hah? Lakée desya. Lakée desya. Lakée desya. Watée lakée desya, ya, peue na neuteuôt lom bak mak? Ai, pajoh bu. Dia pajoh bu. Oh. Ketika neupajoh bu, ho na teubayang droeneuh? Na teubayang u gampông atau kiban? Gampông. Oh, gampông. Apa jeuet teubayang gampông? Teuingat, eh? Ingat. Bak awai meu'en gampông. Oh, awai meu'en gampông. Peue-peue nyang na meu'en gampông tadi? Na meu'en bola gampông? Na. Na. Na meu'en momoh gampông? Na. Meu'en rumah-rumahan, meu'en babak anoe, na meu'en? Na. Na. Ya. Jadi, jinoe, kiban ka perkembangan dari phon ijak, kemudian hak kiban ka? Ka aman. Ka aman. Ka sihat. Ka sihat. Ka item meungon? Ka. Na le ngon ka? Na le ngon. Watée password bak kata-kata droeneuh, watée tanyong lé gob, watée neumayang ngon gob. Habéh neukheun, "Beungéh lé, beungéh lé." Pakon? Pakon meunan? Kan jeuet sit kata-kata laén. Hai pakon beungéh keu kah, mayang ngon kah. Peue meucéh deungon, "Beungéh lé, beungéh lé." Pakon meunan? Pakon meunan? Pakon? Peue memang nyan kata-kata favorit droeneuh nak di menarik awak nyoe, kiban? Neukheun beungéh lé, bèk peurumoh. Neukheun beungéh lé, bèk hana peurumoh lé, kiban? Oh, maka jih neukheun beungéh lé, beungéh lé. Oh, nak gèt keulayi ngon droe lé. Oh, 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 oh. Jadi, nyan password untuk nak gèt keulayi ngon droe awak nyoe bèk beungéh-beungéh keu droe. Bereh gurée. Jadi kesimpulan jih, Teungku Pelor, Teungku Pelor, Teungku Aidil Adha, tanyoe hai droeneuh dari phon pengalaman duek di dayah sinoe kan, dari phon klik-klik, sampoe na that neuduek, berarti punca jih dengan kesabaran. Apapun yang geutanyoe lalui, tahadapi di dayah nyoe, penuh dengan kesabaran. Jadi, oke, Teungku Pelor, Teungku Pelor, Teungku Aidil Adha, ka bereh nyoe, terima kasih banyak, ka neuteupeue bantu kamoe. Jadi, inoe keumantong video tanyoe bak uroe nyoe, berarti kesimpulan, semua yang geutanyoe hadapi di dalam dunia nyoe hanyalah dengan kesabaran. Nyan kunci kesuksesan mandum pat mantong tanyoe adalah kesabaran. Oke, assalamualaikum warahmatullahi.